Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu na isulud yu la pung masalese ing kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa. At agkatan la pu ring malda na makiabe tamu pung makibat kareng dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu deng makatuki. Para king kapasalamatan da pu di Charito Bantola, Erwin Bantola, Yasmin Bantola, HAU Batch 72, kaluguran, para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, Jerry Olalia, John David. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Angel Sanchez, Angel Gian Reyes, Sofia Reyes, Joybel Mendoza, Thomas Michael Roger, Felisa Reyes, Rosendito Sanchez, Satish Aurora, Jason de la Paz, Jonathan Yalong, Jovita Cunanan, Flornalyn Yalong, Lydia Javier Silva. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Labis-labis a grasya ampong kapayapan ibat king malugud a Dios tamu, mantabe sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, ngening aldo, iti tauli nang aldo ning bulan ning Mayu, bulan ning Nuan a Indung Birhen Maria. Anting pamiparangal king Birhen kaniting bulan, gampanan taya ing Marianihan, bayanihan, kasama ni Maria. Nung nu balang metung kekatamu migdake para karing mangailangan tamung kapatad king kekatamung parokya. Pagmasusyan taya mu na naman ngeni ing kapiesta ning pamandalo ning Nuan a Birhen Maria king keyang pinsan i Elizabeth. Inyang belita ning anghel king kagli ya i Maria king upaya ning Banal a Espiritu. Belita na mu naman ing mabuktut ne ing keyang pinsan. Malalaguan delawan ne ning Indung Birhen Maria ing keyang pinsan at inantabayanan ne anggang king beit ne i San Juan. I Maria kambe ning keyang anak, ing Ginu tamung Jesucristo, dadalawan na katamu mu na naman ampong antabayanan. Mamilatan ya para kekatamu king keyang anak. Ngeni parangalan taya kambe ning pamamutung korona kaya, antimong itamung sasabian na ing kekatamung indu, ya ing reyna ning kekatamung parokya. Kapatad, lumapit tamu kambe ning kapanaligan king Ginu, at aduan tamu ing patawaran na la ring kekatamung kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O alang anggang Ibpa, inagyag ming Birhen Maria, ing indu na ning kekang anak, ban dalawan i Elizabeth, at saupan king keyang pamangailangan, papanatilian mu ke sanang makabuklat king dapat na ning kekang Espiritu, at kambe nang Maria, purian da ka manggaman kapilan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing kapulungan king Roma. Kapatad, e yu paburen maging pigawa mu ing lugud yu. Pikasaman yu ing marok, pakapakamalan yu ing mayap. Mikakalugud kayu anti ring mikakapatad, at makiuna kayu sa king pamigagalangan yu. Magobra kayu para king Ginu, kambe ning e matitikal a pamagkapilit, at kambe ning mikakalulung diwa. Manalig kayung kitmuan tula. Magparati kayu king kapibabatan busal ning kapagsubukan. E yu sa sasalanan ing pamanalangin yu. Sumaup kayu karing kapatad yung atyu king pamangailangan, at parati ko sang makabuklat a pasbul karing dayuan at aliwang tau. Bendisyunan yu la ring lulupig kekayu, kapilan man e yu la sa panagkasanan. Nune, ipanalangin yu king Dios ing ipala no sa. Makisanmetung kayu king tula da ring matula, at king lungkut da ring malungkut. Miyutus-utus ko sanang mitmung pamisasayusig. E kayu sa mapagmatas, bagkus maging palage kayu lub at makiaga karing pakakalulu. E yu dirinan dalan king sarili yu ing pamagbibiasa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, binayang maula, mabibie ya busal yu. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, binayang maula, mabibie ya busal yu. Lawan yu, ing Dios ya ing kakung talapagligtas, atin kung kapanaligan, e na ku tatakut. Ampat ing Ginung Dios, ya ing kakung sikanan, ya ing kanakung tetagan a lub, ya ing kakung kaligtasan. Kipnuan tula, saklu kong danum karing sibul ning kaligtasan. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, binayang maula, mabibie ya busal yu. Pasalamat kayu king Ginu, maus kong masikan king keyang lagyu. Ding dapat na ibulalag yu la karing tau, ibandi yung mal yang dili ing lagyu na. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, binayang maula, mabibie ya busal yu. Pasidalit kayu tungkul king Ginu, ampat dinapat yang makapagmulalang bage. Ipamalita yu la king kabilugan a yatu. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion. Ampat ing Banal ning Israel, binayang maula, mabibie ya busal yu. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion. Ampat ing Banal ning Israel, binayang maula, mabibie ya busal yu. Nuan ka, O Maria, ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ginayak yang maglakbe i Maria, marapal yang minta king metung a balen, king bulubundukin ning Judea. Karas na king bale nang Zacarias, pigayan ne i Isabel. Kabud dimdam nang Isabel ing pamamuge nang Maria, linuksu ya ing pungul kilub ning atyan na, at i Isabel, kinapmu ya king Espiritu Santo. At gingkas na king masikan a siwala, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu. Makananu kung pangaintuliran, king ing ima ning kanakung Ginu, datang ya't dumalo kanaku. Pablasang kabud miras karing balugbug ku ing pamamuge mu, linuksu ya king tula ing pungul kening sepupunan ku. Nuan ka, ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. At i Maria ngana, pupurian neng e mu nanu ning kaladwa ku ing Ginu, at metula ya ing espiritu ku king Dios a Talapagligtas ku. Uling genakan na ing kababan na nining keyang alipan. Uli nita, manibat ngeni ausan da kung nuan ding sablang dayi. Pablasang ing mayupayang tutu pepalyarian na kanaku ing mikakaragul a bage, banal ing keyang lagyu. Ing pakalulu na mipagkalam karetang atin takut kaya, karing dalan-dalan a dayi king sablang panaun. Pepakit na ing upaya ning keyang takde, simbulat no reng palalu ketang kapaluluan ning karelang pusu. Pepakuldasan no reng aring masikanan karing karelang trono, at ilang tinas na ring pakumbaba. Kipnuan nong mangayap a bage ring danupan, at tinabi nong salanta ring atinan. Seupan ne ing Israel a keyang alipan, anting pamigaganakan na king keyang pakalulu. Antimo ing pengaku na karetang pipumpunan tamu, kang Abraham, ampon karing palipi na anggana king alang kapupusan. Menatili ya i Maria keta kari Isabel anggang 3 bulan, at kaybat na nita, minuli ne king pibale-bale na. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun ning Dios pu kekayu ngan. Bulan ning Mayu, bulan na Maria, bulan ning Indung Birhen Maria, ing Indu nang Jesus at ing Indu tamu mu na naman. Bulan ning Mayu, bulan ning Birhen Maria. Palakpakan taya pu ing Birhen Maria, ing kekatamung Indu. Itamu pu manibat inyang May 1, tegulaling tane iting mabilug a kabilugan a o kabilugan a bulan ning Mayu. Atin tamu pung Marianihan. Kasama si Maria, kayabe taya, nung makananu nang linawe ing pamangailangan na ning keyang pinsan, i Elizabeth, makanyan mu na naman lalawan tamu pu ing pamangailangan da ring kapatad tamu. E tamu migofer sampaga, ing dinaun tamu kang Mama Mary, iya pin ing kekatamung kagiwan, ing e gana-ganang masanting at kailangan da ring kekatamung kapatad. Atin na pung memie abias, delata, kape, mayumu, et cetera. Inya pin, potang atyu i Jesus keka, e malyaring e ka maging sensitive king pamangailangan da ding aliwang tau. O ini pu ing lawan tamu ngeni. E ku makapagsalita tungkul king Birhen Maria nung e ku magsalita tungkul king keyang anak. Ulitan ku pu, e ku makapagsalita tungkul king Birhen nung e ne kayabe ing keyang anak, i Jesus. So, bulan ning Mayu, bulan ning Birhen Maria. Makananu ya pung meging bulan ning Birhen ing bulan ning Mayu? Lawen yu pu, every year gagawan tamu ini. So, ini pu megumpisa king Europa. King Europe ating four seasons, ating winter, ating spring, ating autumn, ampo pang summer. Neng pung winter, king Europe, o ita, mitatakpan snow ing e gana-gana. Nya reng tanaman, halus mamamate la, uling marim la. Nya pin pu ing winter, para karing Europeans, it is a symbol of death. Ding tanaman e la mamunga, malungkut at makalungkut ning winter. Atin pung snow, pero malungkut. Inya pin potang datang ing spring, potang ala na ing yelu, ing snow, magumpisa nang sibut. Sibut ing bie na ning metung a tanaman. Opu, ustung winter, no leaves, no fruits, no flowers karing tanaman. Dapot potang magumpisa ning spring, Sisibut na la ding sanga, kaybat dagu la reng sanga, kaybat mamulaklak la, kaybat na nita mamunga la. Neng months of April ampong May, deng tanaman mamulaklak la. O ini pu keni ya meyakwa. Potang mamulaklak la, kasanting da reng tanaman, dapot lalung masanting potang kaybat nang memulaklak, lunto ya ing bunga. Ing bulaklak pu ya pin ing Birhen Maria, at ing bunga ya pin i Jesus. Nya, makanyan yang megumpisa bulan ning Abril anggang Mayo, ding tanaman mamulaklak la. Kaybat na nita, kaybat da rening bulaklak, lunto ya ing bunga. Nya, the most beautiful flower is Mary. I Mama Mary ya pu ing pekamalagung bulaklak. At memunga ya, at ing anak na ya pin i Jesus, ing kekatamung Ginu. Makanyan ya pung megumpisa ing bulan ning Mayo, ing Birhen ya ing bulaklak, at ngaku pin e ke lalako i Jesus, uling lako me i Jesus, ala yang kwenta ing Birhen. Maging maulaga ya ing Birhen potang atyu i Jesus. Kadua pu, ing ebanghelyung binasa ku ngeni, the visitation of Mary. Kaybat nang belita ning Anghel Gabriel king tagli ya, milamnan ya't manganak yang metung a anak a lalaki, at pamalaguan neng Jesus. Nanung kitang na ning Birhen, makananung mapalyari iti, metung kung dalaga, ngana. Makananung mapalyari iti, metung kung dalaga, ala kung asawa. Nanung pekibat na ning Anghel Gabriel, lilungan na ka ning Banal a Espiritu, kagli ka king upaya ning Banal a Espiritu, lawan me ing pinsan mu i Elizabeth. Bista man matua ya at baug, ngeni kanam na na. Lawen yu pu, ne? Anti ya mung menyad assurance ing Birhen Maria, makananung malyari kanaku ini, makananu kung milamnan, makananu kung kagli, imposible. Dapot ing sinabi na ning anghel, kagli ka king upaya ning Banal a Espiritu. Lawen me ing pinsan mu, i Elizabeth, bista man matua ne, baug ya pa, ngeni kanam na na. O ita ing binye nang assurance ning anghel. Inya pin nanung sinabi ning Birhen Maria, mapalyari la kanaku ring king kasmung amanu. I am the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Yes, yes, tinggap na pu ita. Bista man e na rugu kompletung aintindian. Inya pin, king ebanghelyung mebasa ngeni, memalagwa ya. Memalagwa ya. Puntalan ne pu ing kayang pinsan i Elizabeth. Inyang mekibat yang yes i Mama Mary, ing Dios tinipa ya king keyang sepupunan. Ing Dios a malaut, ing Dios a atyu king banua, tinipa ya keti king yatu, keng sepupunan na ning Indung Birhen Maria. Lawen yu na pu, ing tangu ning Birhen, importante ya. Nung e ya tinangu, e ya mikatawan tau ing Dios, i Jesus. Pero tinangu ya, inyang tinangu ya, ing Dios linipat ne keng panaun. Eternal God Minta ya keng time, keng panaun. The invisible God was made visible. Ing e mayayakit, meyakit ne king sepupunan na ning Indung Birhen Maria. At anyang atyu ne king keyang sepupunan, uling tinangu ya, nanu pung depatan na, malalagwa yang minta king pinsan na, atyu king Nazaret, ing Birhen Maria puntalan ne king Judea, balu yu pu nu anti karayu ita. Ngaku pin nandin ketang street mass king San Nicolas. Marayu ya pu ita. Nung sabian tamu, calculation namu from Pampanga to Manila. Ala pa pung eroplanu kanita, ala pa pung saken kanita. Mabuktut ya ing Birhen. Pota palang atyu ing Dios keka, e malyaring e ka magsakripisyu. Potang atyu ing Dios keka, e malyaring e ka lumakad. Potang atyu ing Dios keka, e malyaring e mu la isipan ding aliwang tau a mas lalung mangailangan. Pota palang atyu ing Dios keka, maging sensitive ka king pamangailangan da ring aliwang tau. Inya pin pu, metung kareng importanteng akit tamu, ing Birhen Maria, meging sensitive ya king pamangailangan na ning keyang pinsan. Lawen ye pu, matua ne, menakit na kung matuang mabuktut. Alimbawa, 75 years old ngaku pin. O kanita, makarine sung babai kang talasawa, e ka mikayanak. Makarine pu kanita, it is a curse. Ing babaing mekiasawa dapot e ya mikayanak, anti ya mung miparusan. Inya pin potang maglakad ya, lalawen de ring tau, makarine. Pero kapatad, mas makarine potang ing metung a matua, muktut ya. E pu makarine, lalakad ya keng dalan, maragul ya atyan, 75 years old, ing sabian da naman, lawen yu ne ing matua ngayan, nung kapilan ya metua, karin ya kinerengkeng. Makarine. Balu na ning Indung Birhen Maria, ngening ing keyang pinsan i Elizabeth, mabuktut ya, magkasakit ya. Mag-imagine kayu mu pu ne, ing matua, mabuktut ya. Atin doktora keta, menakit na ko pung mabuktut, 75 years old, doktora. Palage ku lang mabuktut a 75 years old. Makarine, pero e mu makarine, masakit king metung a babai. Potang mabuktut ya, nya ing Birhen Maria, very sensitive ya king pamangailangan na ning keyang pinsan. Makanyan mu na naman pu, meging sensitive tamu king pamangailangan da ring pakakalulu, inya pin mig-offer kayu. Inya pin aldo-aldo, every barangay ampo pa pu reng mandated organizations, mag-offer la, meging sensitive tamu king pamangailangan da ring aliwang tau, lalung-lalu na ding pakakalulu, kalupa nang Maria, ing kekatamung indu. O ini pu ne, meging pialimbawanan ya kekatamu i Maria. E ya man dugu menyawad saup, e ya man linapit ing keyang pinsan, e na kailangan king metung a pakakalulu, king metung a mangailangan, ing pabaluan na ka, pasaup ya, e na pu depatan Elizabeth, pero i Mama Mary, balu na. Pota palang atyu ing Dios keka, balu mu nung ninu reng mangailangan. Nya ikayu pu, pepakit yu ngeni, meging sensitive kayu king pamangailangan da ring aliwang tau, mekibat kayu kalupa nang Maria. O yan pu, Meging pialimbawa ne nya kekatamu ing kekatamung indu. Nya pota koronasyun, koronahan ya, pasalamatan taya, pugayan taya, uling dininan na katamung alimbawa. Pota palang tanggapan me i Dios, i Jesus, e malyaring e ka magsakripisyu, e malyaring e ka lumakad, e malyaring e ka maging sensitive king pamangailangan da ding aliwang tau. Kaybat pu king katataulian ating Santa Cruzan. Santa Cruzan, ing sentru ing krus nang Kristo. Potang tinuki ka king Dios, e malyaring e ka mamusan krus king bie. Nya pin i Santa Elena, atin Santa Elena, penintu ne pu ing krus nang Kristo, oneng atlu lang krus. Sanu karini ing krus nang Kristo, inyang mitagkil ya karetang masakit, ing krus nang Kristo, kinayap la detang atagkil na ning krus. O ita ing krus nang Kristo, ing krus na papakayap ya. Nya pin pu kayabe ya i Constantino, ing anak nang Santa Elena, mekonberti ya inyang menakit yang krus king banua. Itamu makanyan mu na naman, potang tanggapan taya i Jesus, e malyaring e tamu dumalan at mamusan king krus. So, kekayu ngan pu, pakamalan kung kapatad, dakal pung salamat king pamamie miyabe-yabe, pamamie parangal king kekatamung indu, ing Birhen Maria. Pero istung peparangalan taya ing Birhen, ing tune tamung parangalan, ya pin ing keyang Anak, i Jesus. Dakal pung salamat kekayu ngan king pamamunta yu keti at abe-abe tayang parangalan, pugayan ing Birhen at samban ing Dios. Amen. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu ngeni king Ibpa para karing sablang pamangailangan tamu at ning kekatamung balen ampong bansa. Aduan tamu na kalupa nang Maria, abayan tala mu na naman ding kapatad tamung mas mangailangan sau. Karing balang kaiduanan, nga tamu pung manalangin. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Ban ing Santo Papa, ding obispo, ampon ding pari, kalupa nang Maria, maging la sanang tapat susuyu king banal a kapulungan, lalung-lalu na detang mangailangan pamanantabe ampon kasaupan, ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Ban ding mihalal para king katungkulan king gobyerno, kalupa nang Maria, dalawan da la sana ding kapatad tamung pakakalulu at saupan da la king karelang sablang pamangailangan, ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Para karing masakit, mabuktut, ampon pakasukul, mananu na sana ding karelang kapamilya ampon kamag-anak, dalawan da la at saupan karing karelang pamangailangan, antimo nung makananu neng sinaupan Maria i Elizabeth, ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Para kekatamu, maging matula tamu sana kalupa nang San Juan Bautista, inyang penamdaman ne ing pamandalaw nang Jesus at maging tamung mapakumbaba kalupa ning Indung Maria, ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Para karing sablang meyangu a bie, mipainawa na la sana king alang anggang kapayapan, kambe nang Jesus ampon Maria, ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pagkaluban mu kaming sikanan ampong kabiasnan, ban kalupa nang Maria tupad kami king kaburian mu, at mabiasa kaming sumaup karing kapatad ming atyu king pamangailangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, papagmalalan me sa at gawan karapat-dapat matanggap ining kekaming sakripisyo, antimo nung makananu mung tinggap ing lugud nang Maria, ing Indu nang Jesucristong kekang Anak, a mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man. O Ibpa, Dios alang angga a lubus mayupaya, at ing purian, parangalan ampong ibulalag da ka, kaniting pagmasusyan mi ing kapiestan ning Nuan a Maria a kapilan man Birhen. Uling pengagli ne ing Anak mung bugtung king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e me bawas a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. Nukarin man ya ngan idaratang ing lagyu ning Ginu, nukarin man ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi palukub ampong pabanalan mu la reti king Espiritu mu, reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu neng tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iting tinape, potang miminum ya kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasiag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing magligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyo. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan mi ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan metung mung espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, ing Reyna ning Santisimo Rosario, Elena Val de Angeles, kambe nang San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo, kambe ring nuan mung apostoles San Pedro at San Pablo, ampon maligaya mung martir, kambe nang Santa Lucia, San Vicente Ferrer, San Pio V, at ing kekaming Ibpa i Santo Domingo, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sana ngeni ing pangasut mi keka, pasalungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Papa Francisco, i Florentino, i Pasiano, ding kekaming obispo, ding sablang obispo, i Apung Noli, ing kekaming kura paroko, i Apung Meg, i Apung Mark, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mang atipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan mi ampong pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang. Ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at yatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, bustan mung purian na ka ning banal a kapulungan mu, pauli ring mangaragul a bage depatan mu king kekang balayan. Parati mi sanang akilalang mipnung tula ing presensya nang Kristo king banal a Eukaristiyang pagmasusyan mi. Antimo nung makananung i Juan Bautista, ketula ning presensya na ning kekaming Talapagligtas, a atyu king sepupunan nang Maria. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni kekatamu yang gampanan ing ritu ning pamamutung korona king mal a larawan ning Nuan a Indung Birhen Maria. Pakamalan kung kapatad, ing larawan ning Nuan a Indung Birhen Maria, pawaga ampong papakit na ing kasalpantayanan king Ginung Dios tamu. Paganakan na niti ing lugud ning Dios karing keyang memalen, at ding e abilang a mala a pigkalub na keng kelambatan ning panaun. King pamamilatan ning Indung Maria, mananu na sanang sikan ampong mas lumalam ing kasuyuan ampong kasalpantayanan tamu king Dios. Ngeni mamaus tamu ampong manyawad kalam king Ibpa, kapamilatan ning malugud a pamilatan ning Nuan a Birhen Maria, ing mal a Indu at Reyna tamu, ampong pamakiwangis king meging bie na keti king yatu. Ya ing kekatamung mumunang dapat tularan, at king pusu tamu ing gawan tamung tanda ning kekatamung kapanayan king pamanupad king bie ampong misyun bilang Kristiano. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu, a mengawa king banua at yatu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, parangalan da ka pauli ding sablang depatan mu, parangalan da ka uling pinili me i Maria, metung a beit ning lahi ning tau, ban maging indu ne ning Anak mung i Jesus, a kekaming Talapagligtas. Babo ning krus, ing Anak mu penabili na kami keya, ban maging indu mi. Bendisyunan me iting korona ning kekang alipan i Maria, a parangalan mi lalam ning bansag indu ampong reyna mi, nung makananu yang minantabe king Anak nang Jesus. Makanyan ne sanang antabayanan ing balang metung kekami, at ing kekang kapulungan keti king parokya, busal ning tula, lungkut, kasakitan ampong ligaya. Maria, saupan mu ke sanang manalig king malugud nang kaburian ning Ibpa, ban mipamatulan ya king bie ning balang metung kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni gampanan tamu ing pamangorona king larawan ning Indung Birhen Maria. Siklaud tamu pu para king pamagtagulaling king kalinis-linis. Talakad ta pu. Ing pung pamangorona, gampanan ne ning kekatamung Reyna Elena, i Sister Sherilyn Guevara, Parish Youth Ministry at Santo Rosario Chapel member, at ing pamangabit lei, pamanyabit king lei, gampanan ne ning kekatamung bayung Parish Youth Ministry, Youth Leader ning parokya, i Brother Nerwin John Suba. Siklaud tamu pu para king pamagtagulaling king kalinis-linisan nang pusu ning Indung Birhen Maria. Lalam na ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantum, o kalinis-linisan a Indu ning Dios, kabang tutunggen mi la ring amanu niting dalit a ginamit na king pamanalangin ning banal a kapulungan. Kekaban ding dakal a siglo, akakit mi la ring sarili mi ngeni arapan mu, o kalinis-linisan a Indu mi. Ikaming bibilug king katawan nang Kristo, a atyu king bansa mi. Tutunggen mi la ring amanu niting dapat ning pamagtagulaling ampong pamipanibala. Nu mi la titipunan bayu king sabla ding kapanayan ampong kaligaligan ding sablang Pilipino. Kaniting penandit ning istorya mi, o Indu ring memalen mi, katutula mi ya ing bansag mu, Pueblo Amante de Maria, balayan a malugud kang Maria. Balu mu la ring sablang kasakitan mi, ampon ding kapanayan mi. Pauli ning metung kang Indu, panandaman mu ing pamagkapilit ming mamili pilatan ning mayap ampon ning marok, pilatan ning sala ampon ning dalumdum, a lilingasngas king yatu king kasalukuyan a panaun. Indu ning bansa mi, tanggapan mu ing dalung mi, king masikan a agyag ning Banal a Espiritu, ikami na mismu ing lalapit king pusu mu, kaulan mi la, kaulan mu la, kambe ning lugud ning metung a Indu, ampong talasuyu ning Ginu. Ding memalen mi ampong ing bansa mi, a ngeni panibala ampong tatagulaling mi keka, uling tutu kaming migaganaka para king paintungulan mi keti king yatu, ampong king alang angga ring balang metung kekami, ampong karing sablang memalen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantum, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. E mu la sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi. Ibat king pamikasama, pamananampalasan ampong pamilaban-laban, a misagsagan ampong manyira karing memalen mi, ikabus mu kami. Ibat king kasalanan laban king bie ning tau, ibat king kamamulan na king sepupunan ning ima, ikabus mu kami. Ibat king pamakamate karing kalupang Pilipino, lual ning bansa ampong hustisya, ikabus mu kami. Ibat king pamaglati king dignidad ding anak ning Dios, ikabus mu kami. Ibat king sablang uri ning keyalan katuliran king bie ning lipunan, ikabus mu kami. Ibat king makasadyang pamandakurak karing kautusan ning Dios, ikabus mu kami. Ibat king pangalako, pamanalastas king mayap ampong marok, ikabus mu kami. Ibat king kasalanan laban king Banal a Espiritu, ikabus mu kami. Tanggapan mu, o kalinis-linisan a Indu nang Kristo, iting aklis mi, mipnu karing kapanayan at mabayat a pupusanan mi, ding kasakitan ning balang metung kekami, at ding sablang memalen. Mipahayag ya sana misan pa king mismung istorya mi antimong metung a balayan, ing alang anggang upaya ning kaligtasan, ing upaya ning mapamakalulung lugud. Lupigan na sana ing upaya ning kasalanan ampong dewakan a atyu busal mi. Ibayu na la sana ring konsyensya mi, O Maria, Indu nang Jesus ampong Indu mi, bie ampong yumu mi, mangga panaligan mi. Amen. Salve Regina. Ngeni, gampanan tamu pu ing pamagdaun sampaga king mal a larawan ning Indung Virgen. Mumuna lang magdaun ding pari, kaybat ding talasuyu, kaybat ding sagala, at kaybat ding malda. Ding sablang magdaun sampaga, pumila lang king libutad. Kayari na pu ning kapagmasusyan ning Banal a Eukaristia, salisi ya pu ing kekatamung Santa Cruzan. Maganap ya mu pu iti king kilub ning pisamban. Manatili tamu pu kareng pwestu tamu para king makuyad a programa kayari ning Santa Misa. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku ila ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a malugud at mebisang mangabus king ketawan, king kapamilatan ning Anak a beit ning Nuan a Birhen Maria, pepangaintuliran na kayu sana king labis-labis nang bendisyun. Amen. Kamtan yu sa king sablang penandit ampong numan karin ing kayampunan ning Nuan a Birhen, ngening king kapamilatan na pengaintuliran yung tinggap ing mismung panibatan ning bie. Amen. Ikayung sablang mitipun keti kaniting kayaldawan, bayung pagmasusyan ing keyang piesta, kambe ning mayubu yung debosyon, mantabe sa kekayu ing tula ampong kapayapan, a papangaintulid kekayu king ablas karin banua. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ume na kayu king kapayapan, mituburan ikalat ing mayap a balita at luguran ya ing Birhen Maria. Salamat king Dios.